Mudah-mudahan Abu Qonita bisa menjadi salah satu sarana dan prasarana untuk media dakwah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè kasempadhân mangkèn sami-sami hadir. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdullah Baydawi. Ajunan sè molja Kiai Haji Dafikur Razi. Ajunan sè molja Kiai Haji Miftahur Razi. Ajunan sè molja Kiai Haji Muhammad Sa'i. Ajunan sè molja Kiai Sunarjo. Tor ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Ghafur selaku pangondhâng, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru-ghuru ngajhi sè hadir nyo'on sapora. Dân ghulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon hadir. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, secara khusus sè nyeppowè ghâlâdhâk anyar, Bapak Lurah beserta aparaturèpon. Tor jhughân hadir di tengah-tengah kita Bapak Babinsa. Tor jhughân ta' kalèp pasukan Banser yang juga ikut menertibkan terlaksananya acara saat mangkèn. Juga tidak lupa Jam'iyah Al-Ma'ruf, juga Aliansi Tretan Rocker Community, dan juga pemirsa Kendedes TV Pamekasan. Bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' ka sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' Allah. È kasempadhân malem mangkèn, kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apolong kalabân wallina Allah, èngghi ka'dinto Bhuju' Agung Rok-kerok. Apa? Rong-karong. Bhuju' Agung Rong-karong, ngghi. Ngghi, la anggep lo' kalèro. Kaulâ bân ajunan ketika sa'at mangkèn bisa masemma' bân nyalèkè' dâ' ka bhuju' ka'dinto, nèka merupakan tandhâ sè peddhâng bahwa kaulâ bân ajunan ka'dinto èpèlè bi' Allah èpadhâddhiyâ orèng salamet. Tandhâ nèka. Karna ta' sadhâjâ bisa hadir malem mangkèn nèka, hadirin. Panjhennengngan sè hadir malem mangkèn nèka bânnè orèng ta' andi' kasibu'ân, bânnè orèng ta' andi' lako, andi' kagiyatan, andi' kasibu'ân ètinggal untuk hadir acara malem mangkèn. Terkadang ajunan nèka bânnè orèng semma', tapè mungkin dâri tempat sè jhâu dâpa'. Sè ta' andi' lako mangkèn nèka bisa saja pang-tapangan maèn HP è compo', tapè ajunan kanto adina'aghi kasibukan. Ajunan sè dâri tempat jhâu jhâ-ngajhâ entar ka kanto, padahal sè ma'-semma' èling-jhelling ta' èkatèla'. Ma' bisa panjhennengngan entar sè laèn sè semma'an, sè bâktona lebbi lega nèka lo' entar. Sèttong, dhân ghulâ èmot ka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "I'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lah." Manossa nèka bi' Allah èpaghâmpang sasowai kalabân takdirra. Manabi ca'èpon dhâbuna ghuru dhân ghulâ, orèng nèka mon èpadhâddhiyâ tokang jogèt, molaè ghi' kènè' tengnga'na èpalemmes bi' Allah. Èngghi. Orèng nèka mon lakar èpamaso'a ka sowarghâ, molaè ghi' odi' nèka ghâmpang lako bhâghus, bâdâ pangajiân sempat entar, bâdâ kalakowan bhâghus bisa hadir. Nèka berarti lakar ajunan nèka èpèlè èpadhâddhi orèng salamet. Muyassarun lima khuliqa lah. Orèng nèka mon lakar èpacalaka'a bi' Allah, mon lakar èpacobâ'â, bân kalakowan ma'siyat bisa entar tho. Lha mon ajunan malem mangkèn bisa ma'-masemma' dâ' ka orèng sè bhâjjhrâ, orèng sè salamet, orèng sè soleh, bahkan waliyun min auliyaillah, Bhuju' Agung Rong-karong, nangghing tèngghu tako' sala polè. Ghi mon ghi' dâ'-adâ'na nangghing tèngghu tako' lopot. Mon la abit makè ta' ètèngghu teppa'. Rong-karong. Èka, dâgghi' mon la abit apal ghulâ. Ghi' dâ'-adâ'na nangghing sambi congngo'. Dhâddhi ghulâ bân ajunan mon bisa apolong mangkèn bân orèng sè wali nèka. Mè' èpangghi jhâ' wali. Apa dhâddhi bhuju' nèka? Nyagu-ngagui proposal bhuju' nèka. Bhunten. Ma' dhâddhi bhuju'. Kèng paraddhu dâ' Ghustè Allah. Kèng paraddhu, mangkana mangkèn nèka bâk malarat sè dhâddhi bhuju'. È Bhângkalan jân bânnya' rèng matè. Kèng sè bânnya' bânnè dhâddhi bhuju', dhâddhi jhârângkong. Artèna dâ' remma, lo' padâ bân rèng lambâ' kualitassa pon. Tèghâl, kèng mon ghellem kè'-nyalèkè' ma'-masemma' ka orèng sè salamet, kaulâ bân ajunan bhâkal salamet. Nèka sala sèttong maksod dhâbunaèpon Allah dâlem Al-Qur'an, "Usiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara, hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha, wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salam." Salamun tibtum fadkhuluha khalidin. Usiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Orèng-orèng sè tako' ka Allah nèka budiyân èghibâ ka sowarghâ abong-rombong, lo' bi'-kadhibi', along-polong, bânnè rang-kasorang. Orèng maso' sowarghâ nèka budiyân bâdâ kalompo' bâng-sèbâng. Lo' ghântung-ghântung, Ka'. Mon pas ghântung-ghântung, ta' marè makè 3 taon. Jhâ' dâri zamanna Nabbhi Adam sampè' kèyamat la panggil ghântung-ghântung. Tè Misnari, maso'. Tè Misnaji, lebbhu. Ka' Misrawi, adâ' malaèkat akemmè, ghântè Ka' Dulla, bilâ sè marèya? Jhâ' ghellâ'. Soro molaè kadâ' grup Al-Amin nèka. Al-Ma'ruf. Ayo. Co-ngoco rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon la ghellem akalompo' ka kalompo' orèng sè saè, budiyân nèka èpanggil sareng malaèkat, kalompo' Bhuju' Agung Rong-karong. Maju kabbhi, empèyan sè entar mangkèn nèka entar kabbhi, maso' kabbhi. Padahal sè entar mangkèn kèng ana' mènta'è maènan. Umpama, umpama. Sè entar kèng ana' mènta pentol, wah, toju' marèna. Ghu ta' pas salamet kèya, nèka barokana along-polong. Abâ mon ghân tong-ngettong, ta' osa orèng, Ka'. Ajhuwâl pao, bâ mon jhuwâl ghân èttongan sè cèlo' ta' èkala' bi' orèng, èpèlè. Kèng mon borongan napa-napa polè karo sè cèlo', makè sè lotto' noro' bân la-olang ka Sorbhâjâ. Bâ nèka bânnya' sè cèlo' rèya. Termasuk sè neggu' mik rè kan cèlo' ghi' narèya. Jhâ' ghulâ ghi' omor 35, dhâddhi ghi' matta. 35, Pa', seddheng jhâ' abinèya polè. Mana, mana, udah. Ta' langkong Kè David, temponan. Nah, udah janda nganggur nganton. Hah? Ya, jhâ' pas bânnya' sè mor-omor 20 sè ghâmè'. Makè janda mon omor 60 ta' langkong, èngghi. Anapa? Anapa mon abinè polè, Ka'? Jhâ' ta' ponapa. Nah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramila ka'dinto, mandhâr apolonga kaulâ ajunan è kasempatan mangkèn ka'dinto, bânnè coma apolong è Ghâlândhâk Anyar, tapè mandhâr pagghuna apolong sampè' dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Mandhâr pagghuna dhâddhi orèng bhâjhrâ sampè' dâ' ka akhèrat. Amin. Pon, tung nèka. Nomer dua, kaulâ bân ajunan bisa èkoca'aghi sebagai na' poto sukses. Abahasa na' poto ghâllu. Kaulâ bân sampèyan nèka na' potona bhuju' mangkèn nèka. Apakah kita sebagai anak putu? Napa bahasa Indonesiana na' poto napa? Ya, anak putu jâ. Napa? Kumpuy. Na' poto nèka napa bahasa Indonesiana? Ya, na' budhu. Kaulâ bân ajunan dhâddhi dhurriyana Bhuju' Agung Rong-Karong, itu bisa dinyatakan sukses sesuai ponapa sè èdhâbuwâghi Allah dâlem Al-Qur'an. Kaulâ bân ajunan bhâkal salamet, bâ' ènggiyâ kaulâ bân ajunan mangkèn nèka sè entar ka kanto nèka. Sè apolong bân bhuju' nèka bhâkal salamet. Èngghi, bhâkal salamet. Allah sè ajamin è dâlem Al-Qur'an bhâkal salamet. Kaulâ bân ajunan budiyân bhâkal ngampong sowarghâna bhuju' nèka. Kèng bâdâ saradda. È dâlem Al-Qur'an èsebbhuttaghi saradda nèka bâdâ tello'. Èpakowat dhâbuna Allah. Bismillahirrahmanirrahim. "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum bi iman, bi imanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Walladzina amanu, orèng-orèng sè iman dâ' Allah. Contona, Bhuju' Agung nèka lho. Wattaba'athum dzurriyyatuhum bi imanin. Nè, bhuju' iman ka Allah, bhuju' nèka paraddhu ka Allah, bhuju' nèka waliyun min auliyaillah. Pas kaulâ bân ajunan bisa andi' sè tello' nèka, nè, andi' sè tello', sèttong, wattaba'athum, ittiba', dzurriyyatuhum, dzurriyyah, bi imanin, kalabân iman. Sèra orèng sè andi' tello' parkara nèka, èpakowa jhânjhina Allah, "Alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Kaulâ bân ajunan sè hadir mangkèn ka'dinto bhâkal ngampong sowarghâna bhuju', bhâkal èpapolong dâ' ka sowarghâna bhuju', bhâkal salamet è akhèrat, sè pentèng tello' nèka saratta. Nomer sèttong, dzurriyah. Potona orèng seppo. Na' potona bhuju'. Sapora. Ta' kodhu bhuju' aghung, ghi, sè hadir nèka kan bânnè, bisa saja bâdâ sè dzurriyana bhuju' laèn. Kèng mon orèng Madhurâ nèka pastè andi' bhuju' kabbhi, hadirin. Pastè nèka. Adâ' rèng Madhurâ, ghulâ ghi' ta' mangghi rèng Madhurâ nèka sè tadâ' bhuju'. Apa-napa mè' sanèka? Karna orèng lambâ' nèka rata-rata dhâddhi bhuju' kabbhi. Dhâddhi ghulâ bân ajunan nèka pastè dzurriyana bhuju'. Rèng Madhurâ nèka bângaseppona pastè dhâddhi bhuju' kabbhi. Anapa? Rèng Madhurâ nèka rata-rata lambâ' nèka sadhâjâ orèng pardu ka Allah. Buktèna, sampè' mangkèn è Madhurâ nèka sè èentarè bi' orèng lowar bâgiyân wali-walina Allah nèka. Coba bi' ajunan tèngalè. Molaè dâri bun tèmor Madhurâ, Sayyid Yusuf di daerah Talango, sampè' bâgiyân bârâ' Bhângkalan, Martajâ Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Nèka sè èentarè dâri Bandung, èentarè dâri Malang, èentarè dâri Jhâbâ Tengnga. Nèka sè èentarè bâgiyân ju'-bhuju' Madhurâ nèka. Dhâddhi, Madhurâ nèka bhuju' bânnè coma terkenal è Madhurâ, sampè' ka rèng lowar Madhurâ terkenal, hadirin. Wali-walina Allah sè bâdâ è Madhurâ nèka. Karna lakar rèng Madhurâ nèka lambâ' ahli tirakat. Bân lambâ' nèka ghâmpang dhâddhi bhuju'. Jhâ' è Madhurâ nèka adâ' ma'siyat lambâ'. Mangkana ghâmpang dhâddhi bhuju'. Ghi' ta' abinè, sèdhâ, bhuju' lancèng. Mondhuk, sèdhâ, bhuju' santrè. Ngallè ka sèttong tempat, pas sèdhâ, bhuju' dhuko, bhuju' lèntèng. Ghulâ kèng polana odi' mangkèn, jhâ' sakèng odi' lambâ' maghi ghulâ dhâddhi bhuju'. Bhuju' kènè'. Bâjâ ghellâ', yu. Orèng Palekkèk bânnè bi' tolangnga sapè sè rajâ rowa. Gerrang sè nè'-kènè' rowa. Maghi nè'-kènè' mon nyellet. Tolangnga gerrang, tolangnga gerrang. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâ, sampè' mangkèn coba tèngalè bi' ajunan. Orèng lowar sè tèghâ rombongan abis-abis ka'dissa'. Mon dâri Madhurâ mon kalowar biyasana sè èntarè Wali Songo. Kèng orèng sè dâri lowar mon ka Madhurâ, tèngalè ajunan. Molaè dâri bun tèmorra Madhurâ sampè' ka bun bârâ'na Madhurâ, bhuju' Madhurâ nèka èentarè bi' orèng lowar. Dan ghulâ sèttong bâkto è Martajasa, è Bhângkalan nèka malem Jum'at pokol 1 malem, terro masemma'a ka makamma Syaikhona Kholil nèka ta' bisa, sakèng dâri rammèna orèng sè aziarah. Dâteng tello bis, kalowar, dâteng pa' bis, kalowar, dâteng du bis. Alar-kalar sampè' sobbhu. Orèng ta' bu-ambu sakalè. Dâri ka'dimma ètanya'aghi, "Dari Malang." "Dari mana, Mas?" "Dari Banten." "Dari mana, Mas?" "Dari Jawa Barat." "Dari mana, Mas?" "Dari Jawa Tengah." Sè dâri lowar ka Madhurâ nyalasè, sè dâri Madhurâ ka Syaikhona Kholil samalem ta' ambu sakalè. Rèng Bhângkalan dhibi' ajhuwâl todi' bân peccot è lowar. Èpateppa' ka rèng dinna' sè ajhuwâlan lagi. Dhâddhi, mon ghi' anyama rèng Madhurâ nèka pastè andi' bhuju' kabbhi, sapora, sapora. Rèng Madhurâ nèka pastè ka attassa nèka pastè orèng pardu kabbhi, hadirin. Dhâddhi, dân ghulâ madâpa' ghi' bhuru bahwa budiyân orèng sè salamet nèka sè partama, dzurriyana orèng soleh. Dzurriyana bhuju' aghung, lo' kodhu bhuju' aghung, ajunan makè bânnè dzurriyana bhuju' aghung, tapè dzurriyana bhuju' sè laèn ajunan maso' ka dhâbuna Allah ka'dinto. Dhâddhi ta' kodhu bhuju' nèka. Karna sè hadir belum tentu dzurriyana bhuju' aghung sadhâjâ, bâdâ sè dzurriyana bhuju' laèn polè. "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum." Walladzina amanu, orèng-orèng sè iman dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasèra nèka? Bhuju' aghung bân sadhâjâ bhuju'-bhuju' sè bâdâ è Madhurâ nèka. "Wattaba'athum dzurriyyatuhum bi imanin." Na' potona noro' bunte' kalabân iman. Na' potona noro' bunte' kalabân iman. Tello' nèka saratta. Mon bâdâ orèng soleh è attas, mon bâdâ orèng bhâghus è attas, mon bâdâ orèng molja è attas, pas bi' na' potona ètoro' lalakonna, ètoro' ponapa sè dhâddhi kabiyasa'anna, èkalako ponapa lalampanna, bi imanin, kalabân iman, èpakowa jhânjhina Allah, "Alhaqna bihim dzurriyyatahum." Maka bi' Allah bhâkal èpapolong na' potona nèka budiyân bân bângaseppona sè iman, "Wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Kèng bhuju' nèka, bhuju' aghung nèka, makè sadhâjâ orèng Dladhât Anyar nèka ngampong sowarghâna bhuju' aghung. "Wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Bhuju' aghung nèka ghânjhârânna makè dhiddhi'â ta' lowang, kaulâ bân ajunan ngampong dâ' ka sowarghâna bhuju' aghung ka'dinto ngampong cuma-cuma. Artèna, kaulâ bân ajunan aslina bhunten ta' maso' sowarghâ. Kaulâ bân ajunan aslina bhunten ta' cokop onto' ongghâ dâri naraka. Kèng ghârâ-ghârâ kaulâ bân ajunan bâdâ tello' sarat nèka, kaulâ bân ajunan burung sè maso'a naraka. langsung pas maso' sowarghâ. Mala sowarghâna bânnè sowarghâ biyasa, tapè sowarghâna ngettas dârâjhâddhâ, karna ngampong dâ' ka sowarghâna bhuju' sè ampon ngettas dârâjhâddhâ mongghu Allah. Amin, Allahumma. Jelas, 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 ghi, jelas. Dhâddhi ghulâ bân ajunan sè pentèng bâdâ sambhungan, mangkana ghulâ madâpa' èman ka'dimman. Torè, wong ghulâ bân sampèyan ghi' odi', pon ghulâ bân sampèyan ghi' bâdâ kasempadhân, duwâ' nèka jâgâ ka bhuju'. Nomer sèttong, jâgâ sambhungan. Sè èkoca' jâgâ sambhungan dâ' remma? Toro' ponapa sè èkalako, ponapa lalampana kalako nèka asambhung nyamana. Sè èkoca' asambhung bân bhuju' nèka bânnè coma ajâgâ nasab, tapè ajâgâ lako. Makè nasab asambhung mon lakona ta' padâ, ta' kèra salamet, Ka'. Sapora. Bâdâ Bhângkalan biyasana ampo ngoca', "Engko', Lè', dhi bhuju' anu jhâ' engko' pa' toron. Dhi salajâna engko' lèma toron." Abhâjâng, tè? "Enjâ', Lè'." "Yâ potthon." Makè pa' toron, makè lèma toron, mon ta' padâ lakona bân bhuju', potthon, hadirin. Mangkana ghulâ ngabâlâ, sambhungan nèka kodhu èpakaadâ'. Sambhungan lako kodhu èpakaadâ' ètèmbhâng sambhungan nasab. Aponapa sabâb? Ghulâ bân ajunan mon lako nèka ètoro' bunte', ghulâ bân ajunan bhâkal salamet, hadirin. Meskipun nasab ampon jhâu, enjâ' la bellung toron bânnè pa' toron, kèng lakona nèndhâ, lakona èpapadâ, salamet budiyân. Mala ghulâ ngabâlâ èman ka'dimman, mon dâ-padâ kèng amaèn bong-sombongan, mon dâ-padâ kèng amaèn ga'-bangghâ'ân masalah nasab katoronan bhuju' sapora, sè hadir nèka ta' kèra bâdâ katoronan bhuju' sè lebbi semma' ètèmbhâng sè neggu' mik. Ta' langkong sapora, bânnè sombong. Mon dâ-padâ kèng amaèn bong-sombongan katoronan, è Bhângkalan nèka bâdâ bhuju' nyamana Kè Haji Muzakki bhuju' Takolong. Kè Muzakki bhuju' Takolong nèka andi' pottra sekitar 38. Sala sèttong pottrana bâdâ è bârâ' dâjâna compo', asmana Kè Sohè otabâ bhuju' Bhintèng. Ghulâ dhi bhuju' Bhintèng nèka nèng du toron, Ka'. Nèng du toron. Bâdâ è kanto sè du toron dhi bhuju'. Ghulâ nèng du toron dhi bhuju' nèka. Toron sakalèyan ka sabâ, toron polè pas ka roma ghulâ. Dhâddhi ghulâ nèka nèng du toron dâri bhuju'. Dhâddhi mungkin dâ-padâ maèn bong-sombongan, kala sampèyan bân ghulâ. Toron sakalèyan sabâ, toron polè ka roma ghulâ. Ghulâ mon terro dhâddhi satoron tinggal malpal sabâ rè, Ka'. Dhâddhi ghulâ bisa satoron èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jelas, jelas, ghi. Dhâddhi, ghulâ bân ajunan sè hadir, insyaallah, bi' Allah kèng èpasalametta. Ghulâ bân ajunan sè hadir, bi' Allah kèng èpabhâjhrâ'â, mandhâr salamet bhâjhrâ dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Pon, salamet nèka, pon. Nèka salamet. Lah, mangkèn sè nomer duwâ'. Ghulâ bân ajunan nèka, hadirin, bânnè coma ngarep ghulâ bân panjhennengngan sè salamet. Sè èpèkkèr mangkèn nèka, mon sampèyan nèka pon salamet, pon. Jelas-jelas, ghi? Bân mandhâr saka'dinto bâdâna. Lah, sè èpèkkèr mangkèn, dâ' remma ka bâbâna dân ghulâ bân ajunan. Bâ' padâ'â salamet, padâ bân salametta kaulâ panjhennengngan. Lah, nèka nè, sè partanyaan. Apa napa sabâb? Karna mangkèn nèka kabâdâ'ân zaman nèka jân kabudi nèka sajân jhâu dâri zaman-zaman sabellumma. Bhender. Mangkana pantes dhimèn Sayyidina Ali toman messen, "Allimu auladakum fa innakum, allimu auladakum fa innahum makhluquna li zamanin ghairi zamanikum." Pottrana ajunan nèka kodhu bâdâ pendidikan khusus. Apa napa sabâb? Karna pottra-pottra kaulâ bân ajunan ka'dinto ta' padâ bân zamanna kaulâ bân ajunan. Ta' padâ, Ka', ta' padâ. Mon kaulâ bân ajunan mangkèn nèka, hadirin, ghi' bisa hadir ka acara ka'kanto, ghi' bisa masemma' ka ulama, ghi' bisa entar ka bhuju'. Wajar, jhâ' ajunan nèka tamaso' alumni kona sampèyan nèka. Sampèyan lambâ' ghi' ngodâ adâ' in-maènan è Mekkasân nèka. Bhender. Sampèyan taon 80 lambâ' mon parlo lampu ghi' ta' maso' ka'kanto nèka. Èngghi. Sampèyan sè kalahiran taon 70, lambâ' ghi' ngodâna kaulâ bân panjhennengngan nèka adâ' ponapa. Mangkana mon sampèyan gus-bhâgus, mon sampèyan hebat, mon sampèyan pèlak, boh, sampèyan nèka tamaso' beddhâllâ kona. Beddhâllâ Jeppang sampèyan nèka. Tamaso' sè ghântheng. Bukan, ghi kan mon beddhâllâ Jeppang kan sè ghânthengan kan? Ta' osa sampèyan. Ghulâ nèka omor 35. Dân ghulâ nèka ghi' taon 95, nèka ghi' adâ' ponapa è compo' nèka. Lampu ghi' ta' maso'. Karna lampu nèka ghi' ta' maso' taon 95 nèka, tradisi-tradisi kona ghi' èjâgâ. Mon rè'-narè' nèka è compo' lambâ' taon 95, bi' bângatowa nèka èsarè mon tadâ' rè'-narè' ro. "Molè, Cong, dhuk-beddhuk toko bi' sètan." Para' maghribbhâ èsarè polè, "Molè, Na', molè, molè. Jhâ' arè, tako' bi' sètan. Jhâ' arè." Mon mangkèn nèka mon rè jhâ' arè, bânnè orèngnga tako' bi' sètan, sètanna tako' bi' orèng mangkèn. Bâca lambâ'. Dhâddhi mon ajunan nèka bhâghus kadhi mangkèn, wajar bin pantas ajunan nèka ollèna sè kona'an beddhâllâ sè lambâ'ân sampèyan. Ghi' kènè'èng panjhennengngan adâ' in-maènan, ta' padâ bân mangkèn nèka, hadirin. Èngghi napa èngghi? Bu, ghi' zaman dhân ghulâ ghi' kènè' nè. Asompa haram bâ' èghi-ghiri. Kakè, Cong, ngala' pèssè, Cong. Enjâ' lo' tao haram, enjâ'. La, Na', jhâ' ngoca' haram, pala bânnè kakè la. Jhubâ' jhâ' ngoca' haram. Lambâ' nè ngoca' haram èghi-ghiri, padahal haram nèka bânnè sompa. Mangkèn. Kakè, Cong. Billahi. Teppor kèlap, rè. Ngaleddhu billahi nè mangkèn. Èngghi, kan? Zaman kaulâ ajunan lambâ' jâgâ malem nèka biyasa lambâ' nè. Kol 3 jâgâ biyasa. Mè' ta' jâgâ'â kol 3, hadirin. Jhâ' rèngan lampu ghi' lo' maso', TV ghi' tadâ', HP tadâ', sepeda motor ta' andi'. Malem marè Isya' ro, petteng acalèmodhân, jhâ' lampu ta' maso' ghi' nèka bâgiyân sè dhisa nèka. Ngalèlènga, ta' andi' sepeda motor. Amèn HP, dimma bâdâ HP? TV, ghi' lo' osom ghi' nèka adâ' TV. Apa sè èkalako? Iyâ bâdâna ghu'-ghângghu'. Iyâ tèla maksodda tengghâng, dâ' iyâ, yu. Dhâddhi kol 8 nèka lambâ' la asarèn, karna kol 8 la asarèn, kol 3 nèka ampon jâgâ. Mè' ta' jâgâ'â kol 3, hadirin. Jhâ' rèngan lambâ' nèka mon kol 8 la asarèn, kol 3 nèka ampon 7 jam. Kol 8 asarèn, kol 9, 10, 11, 12, èttong, 2, 3. Ghân kol 3 malem ampon 7 jam sè asarèn. Mè' ta' jâgâ'â malem. Mangkèn jâgâ'â kol 3 dâ' remma jhâ' satengnga 4 ghi' amaèn slot. Torè, laèn kan? Laèn kan? Mangkana pantes dhâbuna Sayyidina Ali, "Fa innahum makhluquna li zamanin ghairi zamanikum." Pottrana ajunan nèka bi' Allah èghâbây ta' padâ bân zamanna kaulâ bân ajunan. Mangkana, jhâ' papadâ carana adidik bân kaulâ bân panjhennengngan lambâ'. Ta' padâ, hadirin, ta' padâ. Zamanna ta' padâ. Èngghi. Oh, lambâ' èn-maènan nèka adâ' game, adâ' nga' nèka, sepeda motor adâ' rèng andi'. Lambâ' nèka mon andi' sepeda motor palèng Pa' Camat. Nèka kapan ètompa' ètabâng dhi-budhi bi' na'-kana' èciom bâuna ro'om èko. Èn-maènan nèka lambâ' napa jhâ' mon binè' karo daun ghedhâng rowa. Èsèksèk papappana èghâbây jhâk rojhâghân. Wal-juwalan. Lakè' apolong padâ lakè' neng è bârâ'ân masjid rowa. Apa sè èkamaèn? Abu, tana rowa sè èkamaèn. Ètompo', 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 pan la bânnya' pas sèkot nong-ghunongan, pan la sèkot nong-ghunongan pas èkemmè'è co'-konjong. Ta' karo nèka lambâ' èn-maènan. Apa ghulâ ghi' nyapo'? Iyâ mè' ta' bhâghus jhâ' karo nga' nèka lambâ'. Bân lakè' binè' nèka lambâ' tako', hadirin, todus, rèng lambâ' nèka todus. Todus lambâ' nèka. Ghulâ tomanè carèta bi' emba, lambâ' nèka balakè' bân babinè' abhâkalan. Kèng abhâkalan nèka lambâ'. Nèka ngatèla' bettès haram nèka sataon sakalèyan, hadirin. Ngatèla' bettès haram nèka lho. Abhâkalan nèka lambâ' bânnè ollèna dhibi' lo' tao, ollèna sè towa. Palacang rèng towa bhâghus, mon lambâ' nèka bhâghus. Palacang rèng towa jhubâ', ella ta' èterrossaghi, abu mon mangkèn, makè cang rèng towa bhâghus, nyambit sè binè'. Na'-kana' parabân mangkèn ta' padâ bân parabân lambâ'. Mon bânnè ollèna dhibi', makè la ghântheng ta' endâ'. Ghi' èterrossaghi, "Mon atè la ta' kenceng, ta' bisa. Mon atè la ta' senneng, ta' bisa." Èko, Pak, èpana nyanyi. Sè èdhânte' nyanyina rèya. Sanèka, Ka', ghulâ nèka apidato mon karo maburu ayat bân hadis, naraka jahannam. Molè ghântung-ghântung rè. Mè' molè, Bu'. Embo' apa, Cong, anyar dâpa' la èobbhârâ èko. Coba pas ngocol, "Si mene nekap si mene, khosel gawaya, khosel gawaya." Makè sè lakè' ako, Pak, kèya. Apa? Sapa monyè kocèng kènè' ngèdhâ' ghun bârâ'? Ah, nanca' kemmè. Sapa ngoca' nanca' kemmè jâ? Mangkana mon tara ka pangajiân apèmpessan. Oh, nanca' kemmè. Jâ' ro'-noro'. È video. Kapan nyanyi èkala' makè HP-na è video. Mangkana tèngghu YouTube ghulâ ghu ta' sè kalowar lagu kabbhi, adâ' ayat sakalè. Iyâ, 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 pana lagu èkala' syuting deh, mon karo maburu ayat, jâ' lo' penting. Jâ' la zamanna mangkèn. Rèpot mangkèn, ya, Ka'. Apidato ros-lorosan, ghulâ madâpa' hokom. Molèna pas aku mènta. Apa kan ajhâk onjhâng kèya mangantok. Èngghi kan? Sambiyâ lagu dâ' iyâ. Ngoca' polè. Ra tao dâteng onjhâng Irwan bâjâng. Aghâjâ' ghulâ. Molèna ngoca' polè. Mbok padâ bân sokkor. Mon dâ' cocok, mara ongghâ ka attas, kan. Ngèddhina ghu mik, jhâ' bit-abit, 10 mennit bhâi, mon ta' apotter ya ma ba'du ya. Apa nyaghu ghâmpang ngoca' è attas panggung. Ghulâ èberri'i korsèna kala' toju' bânnè kèng aghung, mon manjheng dâ' iyâ beddhâs rè. Apa nyaghu ta' ngètèk jhâ' orèng nya'-bânnya' ajhelling ka engko' kabbhi. Jhâ' ghellâ'. Iyâ, empèyan rèng maju ghân nya'-bânnya' ngajhi, engko' kadhibi' rèya. Ini bhâreng bi' penata acara rè karo. Ta' kèra toron bâgi bilâ rè. Jhâ' bâdâ samangkana bân kopina è attas. Lagi selain toron. Iya. Itu, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi kaulâ bân ajunan ka'dinto, hadirin. Bhuju' ampon sukses, kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng soleh. Ajunan ampon sukses karna bisa nyèddhâ bhuju'. Pertanyaanna, bâ' kaulâ bân ajunan sukses dhâddhiyâ orèng seppo, adhâddhiyâghi na' poto kaulâ bân ajunan salamet padâ bân kaulâ panjhennengngan? Nèka tang-tanganna kaulâ ajunan. Coba kita lihat ponapa sè ècontowaghi Allah dâlem Al-Qur'an. Allah adhâbu saka'dinto dâlem Al-Qur'an. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت. أم كنتم شهداء. Mè' dhâddhi duwâ' sowarana, Bun. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك وإله إسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. أم كنتم شهداء, apakah panjhennengngan-panjhennengngan tidak menyaksikan? إذ حضر يعقوب الموت, ketika Nabi Yakub berada di ambang sebuah wafat, ketika sudah menjelang ajal. Ponapa sè èdhâbuwâghi? Ponapa sè èpessen dâ' ka na' potona? Sèttong. "Ma ta'buduna min ba'di?" Cong, engko' mon matè, kakè ghu'-lagghu' nyembâ sapa? Polè ayat sè laèn. "Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram liyuqimus shalah." Polè. "Rabbij'al li muqimas shalati wa min dzurriyyati." È tello' ayat nèka sadhâjâ sè èpakaadâ' na' poto. Marèna abâ' salamet, na' poto. Apa napa, hadirin? Kaulâ bân ajunan bisa èkoca'aghi sukses. Mon na' poto kaulâ bân ajunan bisa èghibâ ka sowarghâ bi' dhân kaulâ bân panjhennengngan, akadhi kaulâ bân panjhennengngan èghibâ maso' sowarghâ bi' bhuju' kaulâ bân ajunan. Jelas, jelas. Dhâddhi kaulâ bân ajunan bâ' bisa'a ngèbâ na' poto abâli dâ' ka jhâlân sè saè. Kaulâ bân ajunan maso' sowarghâ, tapè na' poto potthon è naraka. Ponapa kaulâ bân ajunan salamet maso' sowarghâ? Na' poto kaulâ bân ajunan èghibâ salamet jhughân. Mangkèn pon ghi' bâdâ pèlèyan, hadirin. Mangkana, dhân kaulâ madâpa' è man-ka'dimman, tantangan kaulâ bân ajunan sa'at mangkèn ka'dinto ta' padâ bân tantangan bângaseppo lambâ'. Sementara Al-Imam Malik adhâbu, "La yasluhul amru hadhil umma illa bima qad saluha awwalaha." Urusan ommat mangkèn nèka ta' kèra sukses mon ta' nèndhâ orèng-orèng lambâ' sè cara ka'dinto lambâ' toman ngèbâ dâ' kasuksesan. Kaulâ bân ajunan mon mangkèn nèka salamet, kaulâ bân ajunan mon mangkèn nèka ahli èlmo, kaulâ bân ajunan mon mangkèn nèka salamet. Lambâ' orèng seppo nèka cè' ngastètèna ajâgâ kaulâ bân ajunan. Mangkèn kaulâ bân ajunan, mon ana' terro salamet padâ bân kaulâ bân ajunan, maka carakona, sè carakona ka'dinto adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan salamet, kodhu èterrossaghi ka bâbâ, hadirin. Jhâ' buwâng metode-metode lama nèka. Karna mangkèn ka'dinto sapora, sapora. Mangkèn nèka mon è dhaèra Bhângkalan, ghulâ ta' akandhâ mon è kanto. È Bhângkalan nèka mangkèn bâk molaè korang perhatian terhadap agama. È Bhângkalan, mon è kanto ghulâ lo' ngoca'a polana macem sara'an nèka. Jhâ' sanèka anakè kok. Perasaan tersinggung. Saè mon tersinggung, jhâ' lakar èsinggung bi' ghulâ nèka ènggi. Empèyan palèman pas adhâbu, "Jhâ' ngoca' kan huli kèya, kana', ta' nyaman kandhâna, jhâ' ampo gung singgungan." Bânnè nyinggung rè, Ka', nabrak nyaman. Mon nyinggung dhi'-dhiddhi', mon langsung dâ' ijâ nabrak nyaman. Mon empèyan pas adhâbu, "Ta' nyaman kandhâna." Iyâ lakar sakè', jhâ' ghulâ tokang pècet mangkèn nèka. È dimma bâdâ èpècet nyaman, èpècet nèka sakè', kèng mon èjâ-kajâ, insyaallah bârâs robâna sampèyan. Mon terro ta' sakè'a, jhâ' ngonjhâng tokang pècet, ngonjhâng tokang osar, rowa. Apa ta' ènggi? Sapora, sapora, ta' langkong. Ghulâ hadirin. È man ka'dimma pidato nèka la adâ' sensorra. È man ka'dimma saos. Ghulâ ri'-bâri' toman apidato abahas masalah dosa-dosa yang dianggap sengaja. Bânnya' sè komentar, "Ma' cè' bângalla." Eh, ma' ta' bângalla. Jhâ' ghulâ kèng bâdâ pa' hokomma Allah. Urusan ètoro' ta' ètoro' napa ca'na sampèyan. "Innama ana qasimun wallahu mu'ti," ca'èpon Kanjeng Nabi. Abâgi Kanjeng Nabi nèka. Urusan mabhâghus ta' mabhâghus, Allah dhâggi'. Mangkana ghulâ madâpa'. Ketika tradisi è masyarakat, kan bânnya' tradisi è masyarakat sè ta' padâ bân syariat. Contona, ketika kal-bhâkal, tas-tellasan pas èenjhâm. Bâdâ, kan? Yâ, ghulâ èkabâlâ man-kamman bahwa abhâkalan nèka ta' halal, haram, pagghun. Tradisi è masyarakat, sapora, aroko'an ro' jit-masjid. Ini kalau sesuai pernyataan yang dinyatakan oleh Asy-Syaikh Ismail Usman Az-Zain dalam salah satu kitab namanya Qurratul Uyun, Qurratul Ain, nèka èdhâbuwâghi hokom haram. Dan ghulâ madâpa', masalah urusan bisa èkalako ta' èkalako. Masalah kaulâ bân ajunan ètoro' ta' ètoro', nomer sèttong, napa ca'na hidayana Allah. Sè nomer duwâ', Ghulâ nèka, hadirin, andi' kawâjibhân madâpa'. Ètoro' ta' ètoro' nèka bânnè urusan dân ghulâ. Ghulâ ta' bisa ngobâ sampèyan, nèka ta' bisa. Ghulâ jân bânnya' pangajiyân, jân bânnya' acarama, bânnè empèyan sè aobâ. Ghulâ dhibi' sè aobâ, mobilla jân ghântheng. Romana jân rajâ, ta' kèra bisa ngobâ empèyan, kèng ghulâ andi' kawâjibhân madâpa'. Masalah ètoro' ta' ètoro', lakum dinukum, hadirin. Sè pentèng ghulâ marè madâpa', ètoro' sakalangkong, ta' ètoro' ta' pa-apa, jhâ' kobhurânna empèyan ta' kèra apolong bân tang kobhurân. Pola empèyan èporpor kan ta' kèra teppa' ka ghulâ budiyân. Bâ kan ènggi. Ghulâ nèka andi' kawâjibhân madâpa'. Mangkana ghulâ ngobâ ri'-bâri'. Ra'-para' tellasan kassa. Sènga', mon andi' bhâkal, mon bhâkalla sè lakè' ngènjhâma ghârâ-ghârâ tellasan, "Pa', ngènjhâma alè' è compo' bâdâ tamoy bhâlâ terro onènga ka bhâkal ghulâ." Ghulâ ngabâlâ man ka'dimman. Ampon paènjhâm bhâkalla nèka ta' napa paènjhâm. Jhâ' rèngan mènjhâm bhâkal nèka ta' bertentangan kalabân syariat, kèng carana kodhu pateppa'. Dhâddhi mon bhâkal lakè' ngoca' ngènjhâma bhâkal binè', kabâlâ bi' rèng seppona, "Pa', ghulâ ngènjhâma alè' è compo' bâdâ tamoy terro onènga bhâkal ghulâ." Jâwâb bi' empèyan, "Ènjhâm, Cong, jhâng bhâkalla kakè, jâ. Kèng dinah, na', yâ, kakè kalla molaè kaadâ', bhâkalla dhâggi' ma'lè èterraghi bi' tarètanna dhâri dinna'." Sanèka. Ampon paèntar kon kal mattowana, kèng jhâ' panyeklak ka sè lakè'. Mon pas èpanyeklak ka sè lakè', hadirin, jhâ' rèng-orèng mangkèn nèka pènter kabbhi, hadirin. Sampèyan mè' ta' kobâtèr. Jhâ' rèngan tèkos èpatoro' ka kocèng. Sè lakè' cè' pènter, sakejjhâ' èrèm nalbedda sakejjhâ'. Jhâ' akopa' kakè sè èkoca' rèya. Bâ tinggal ghulâ madâpa' hokom. Dhâddhi mon sampèyan pas adhâbu, "Ma' cè' bângalla abahas dhiyâ, nya'." Yâ bhunten, masalah urusan perasaan ta' perasaan, ta' napa ca'na sè nanggap, yâ, asdina. Mon ètarèma bhâghus, justru bhunten nèka bânnè masalah. Kèng dân ghulâ kodhu madâpa' hokom, hadirin. Kodhu madâpa' hokom. Bânnya' polè mon ro' Bhângkalan, tradisi ta' sesuai kalabân syariat nèka bânnya'. Mon bâdâ lèt-pèlèt dung-kandung, sè pas èpatoju' è korse sanèka. Terros pas èpanèddhâ' tellor. Marè sanèka pas èpandi'i. Enga' tengnga'na tanèyan èjhelleng kabbhi bi' kè'-lakè'an bân nè'-binè'an pas èvideo bhâreng. Ghulâ ngabâlâ, ta' langkong, ghulâ ta' ro'-noro'a sampèyan mandi. Sampèyan ngandung èsalameddhi pas mandi, empèyan sampèyan mandi ènggi ta' mandi ènggi. Kèng ta' langkong jhâ' mandi è tanèyan. Mon kèng kodhu mandi sè binè' maso' ghâlem jeddhing toro' bi' sè lakè', la pas korresep, Ka'. Mon ta' dâgâ bulus-bulus jhâ' kalowar dâlem jeddhing, jhâ'. Mon èpandi'i tanèyan orèng ajhelling kabbhi. Ghulâ madâpa' sanèka ghi' alabân. Yâ jhâ' rèngana kalambhiyân, kèyaè asampèran akodhungan. Ghulâ kala' ngoca' polana sè mandi nèka asampèran akalambhiyân akodhungan. Mon sè mandi nèka mandi abângkang è tanèyan, ghulâ ta' ngoca'a nolong ajhelling bhâi, hadirin. Yâ berarti kan bânnè rèng bârâs mon pas abângkang è ro' tanèyan pas èpandi'i rèya. Ghulâ kala' madâpa' nèka polana kètob, nèka orèng bârâs, orèng sadar. Toju' è tanèyan pas èpandi'i, la kara sampèran akalambhiyân, èsèlènè aèng. Kapan èsèlènè aèng, becca kalambhina bân sampèran, kapan becca nalbet ka kolèng terros. Bellurânna paddhâng, tabunanna kalowar. Adâ' bi' na'-kana' lakè' syuting, rambutnya terurai rapi, bengkongnya raja sekali, membuat kacong berdiri. Pon, paham, paham? Mas kameramen, oi. Wis, pagghun parasaan. Mandhâr parasaanna ma' lè pas obâ. Mon parasaan kan ya obâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Fa innahum makhluquna li zamanin ghairi zamanikum. Pottrana kaulâ bân ajunan èdhâddhiyâghi è zaman sè zaman nèka ta' padâ bân zamanna kaulâ bân ajunan lambâ'. Mangkèn nèka, hadirin, panyakètta lebbi bânnya', sementara konsep ulama-ulama lambâ', dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih. Maka adâ' mowang panyakèt nèka kodhu èpakaadâ', mowang panyakèt nèka kodhu èpakaadâ' ètèmbhâng mabhâghus, ètèmbhâng mabeccè'. Artèna kaulâ bân ajunan mon ghering, ngènom obât, ngènom tambhâ kodhu èpakaadâ' ètèmbhâng ajhâmo lempo. Kaulâ bân ajunan mon panyakèt nèka bârâs, makè ta' ajhâmo lempo, lempo dhibi'. Kèng mon panyakètta ètorot, makè ajhâmo lempo, hadirin. Empèyan nèka ta' kèra lempo, panyakètta ta' bârâs, bit-abit empèyan sèdhâ dosis sè tèngghi ghâllu. Bi' obâddhâ nèka. Mangkèn to, mon bâdâ abahas panyakèt. Sè cè' sarana panyakèt kan nèka. Ngghi, kan? Nèka cè' mabudhuna, hadirin. Sampèyan diakui atau tidak, sampèyan parcajâ napa enten, nèka pagghun panyakèt sè palèng rajâ è akhir zaman mangkèn. Nèka nè, HP nè. Nèka panyakèt sè palèng rajâ. Dâ' remma sè manyèmpangnga HP nèka mangkèn. Bâ' bisa HP nèka èpanyèmpang? Ta' bisa. Ta' bisa. Mangkana ghulâ ngabâlâ è man-ka'dimman. Kita tidak bisa melawan arus. Ghulâ bân sampèyan mangkèn nèka ta' bisa alabân arus, ta' bisa, hadirin. Palabâ'â aèng ka tèmor, pas èro ajhâlân ka bârâ', ta' bisa. Tapi setidak-tidaknya jangan terhanyut. Mon èsoro alabân arus ta' bisa, kèng jhâ' sampè' èkalanyo'. Mon ghulâ bân sampèyan mangkèn ana' èsoro jhâ' amaèn HP, nemmo dimma ana' ta' amaèn HP, jhâ' rèng eppa' bân embung ta' ambu sakalèan ghu' HP mangkèn. Bhender? Dan ghulâ ta' nyala'aghi na'-kana' mon amaèn HP, ta' nyala'aghi na'-kana'. Mè' na'-kana' omor 10 taon amaèn HP èsala'aghina. Jhâ' mangkèn andi' ana' omor 3 taon, andi' ana' omor 2 taon, embu'ung atana'a, embu'ung asapo'na, embu'ung abâ'-kombâ'â, ana'na tako' aganggu, ana'na èpatoro' ka YouTube. Sabâ', yâ na' jhâ' ghuliyân, mandulli ka ana'na dâi. Makè sampè' 3 jam. Ngghi kan, ngghi kan? Ghu korban HP nèka mangkèn torè. Mè' abhâsa sè kènè' empèyan. Jhâ' sè towa mangkèn èpabudhu bi' HP. Gara-gara HP nèka, bâdâ napa tadâ' kasus è Mekkasân nèka orèng lakè binè' atellak gara-gara marghâna HP? Dâ' remma ta' la nyambit. Gara-gara HP nèka bâdâ napa tadâ' orèng lakè' ken-sekken andi' ana' andi' binè' car-pacaran wè'-cèwè'an polè, bâdâ tadâ'? Ghu ta' bâdâ. Sè lakè' pajhât pènterra, sè binè' sè nomer duwâ' pahè nyamaè toko semmèn. Lebur pan nelpon bi' sè binè' dhuli bâgi, "Ka', tokona semmèn nelpon, Ka'," èko. Gara-gara HP nèka bâdâ napa tadâ' rèng binè' ampo pun-telponan ka lakèna tatangghâna? Maju tong kè conto dâ' enna', yu. Pas ngeblud, pas TikTok, è antara seppèna atè. Lakèna orèng sè èpèkkèrè. È bâkto terro malopa'a, sajân arè sajân nyangsara. È bâkto abâ' ngalamun, rassa atè terro apolong, niyat atè tapè ta' kèra tekka, ta' ngala'a kèng terro ngampong. Mayu mon ngampong, mayu. Noro' ka Bhângkalan. Ghulâ enga' ka dhâbuna Kè Sattar lambâ'. Allahu yarham Kè Sattar toman adhâbu, "Ta' alang-langa sampèyan neggu' HP. Jhâ' karo sèttong makè 10 ka kalong. Kèng mon lakèna tatangghâna jhâ' bun-telpon, ajhâ' padâ èkaèmanè, Bu'." Èko. Napa marghâna? Ta' marghâna nèka, kan? Mon sè towa bhâi budhu napa-napa polè sè nè'-kènè', hadirin, teppa'na HP nèka. Dâtengnga asakola, pas ètanya'aghi bi' bapa'. Bâdâ ghuruna ghi' buru, Cong. Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Èngala'aghi sandal, pennong bân sandal, dâ' ka rèng towa ajâwâb dâ' iyâ. Pepèyar cèthak kajiyâ. Atolè, "Gak bahaya, ta?" Èsabâ' ta' sopa buru ka dâjâ. "Dâmma'a, Cong? Malem molè-molè, dâmma'a?" Sambi buru, sambi nyambit. "Jhâu, engko' jhâu. Jhâ' nya'-tanya'an." Sènga' molè, man, pennong cèthak kajiyâ bi' engko'. Kè atolè, "Sorry, yè." Mè' nyala'aghi sè kènè', jhâ' sè towa budhu bi' HP. Èngghi. Mangkèn nèka sè cè' bahayana duwâ'. Nomer sèttong nèka. Nèka HP. Nomer duwâ' nèka pergaulan. Èbâlina polè. Sè mabudhu ka na' potona ghulâ bân sampèyan nèka duwâ' mangkèn. HP, pergaulan bebas. Ta' kodhu binè', padâ lakè' pergaulan bebas nèka bahaya, hadirin. Apakah kita bisa melawan arus? Ta' bisa. HP è penyimpangan? Lo' bisa. Tatangghâna rowa bi' sampèyan bâgiyân ca-kancana èbuwângnga kabbhi. Lo' bisa. Sèttong carana ma' dhâ' salamet. Bânnè HP-na sè èpanyimpang, bânnè ca-kancana tatangghâna sè èpanyimpang. Pottrana sampèyan sabâ' ka tempat sè aman, pondhuk pesantren. Jelas. Ma' cengngeng kakè, yu. Jhâ' ghellâ', engko' peggel, yâ. Bâjjhi' aku. Oh, kakè banci. Èbâlina polè, èbâlina polè. Bânnè mon HP bi' sampèyan, HP nèka sè èbhântèngngaghi, lagghu' andi' HP polè ana'na sampèyan. Bhender? Mon sampèyan nèka bâdâ, jhâ' ca-kancana rèng matèmor, Cong. Akanca ka rèng mabârâ' ana'na sampèyan. Sèttong carana, sabâ' ka tempat sè aman, hadirin. Ternyata mangkèn è akhir zaman tempat sè aman nèka coma sèttong. Pondhuk-pondhuk pesantren sè tempat ka'dinto terbatas, HP ta' ollè, TV ta' ollè, kancana lingkup tidak bebas, tapi lingkup terbatas bâdâ è dâlem. Maka, dân ghulâ madhâpa. Mon terro salametta, mon terro salametta, adâ' polè pèlèna samangkèn, adâ' polè pèlèna samangkèn, kecuali èsabâ' dâ' ka orèng-orèng soleh, èsabâ' dâ' ka pondhuk-pondhuk pesantren, sè pondhuk pesantren nèka sampè' mangkèn, hadirin, terbukti aman dari semua hal-hal yang bersifat negatif. Pesantren adalah filter dari pergaulan bebas. Pesantren adalah filter daripada media-media sosial. Pesantren adalah filter daripada budaya-budaya luar yang masuk ke Indonesia. Mon la pondhuk pesantren, insyaallah pottrana panjhennengngan nèka salamet. Jelas? Jelas? Kèng mangkèn jhâ' èman rèpot è pamondhuk nèka, lebbi embuk rè, polana ana'na ta' èkapolong ngakan nèka. Kan èman mangkèn emba kan ghi. Padahal ghulâ bân ajunan lambâ' mellas, ghu ta' mellasan cè' sarana. Mangkana mon sampèyan nèka mangkèn bhâghus gara-gara lambâ' ghulâ bân sampèyan nèka. Mon ta' ngajhi, ètokol, mon ta' mangkat, èsoro mangkat. Kan sanèka lambâ' nèka. Bân lambâ' nèka mon pas bâdâ santrè ètokol bi' kèyaè, molè dâpa' ka roma, pas atotoran ka rèng towa jhâ' bi' ghuru ètokol. Dâpa' ka roma èsantap bi' rèng towa, kèng kakè ta' entos. Mon entos ta' kèra ètokol bi' kèyaè. Sanèka lambâ', mangkana manfaat. Mangkèn bâdâ ghuru nokol santrè, duwâ' pèlèna. Mon ta' èlaporraghi polisi, ngallè ka sakola'an sè dâjâ'ân. Pramèla ka'dinto, wong tempona along pol, sajjhâm la. Hah? Korang? Ya bisa ngonjhâng polè, Bu. Pa' èpatoto ka mangkèn, ghulâ ghi' ngallèya ka paragâ'ân. Andi' paragâ'ân ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto. Hadirin, akadhiyâ bângaseppo sukses adhâddhiyâghi ghulâ bân ajunan orèng salamet. Mandhâr kaulâ bân ajunan ka'dinto. Na' poto-na' poto bisa jhughân èghibâ salamet bi' kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mon ajunan nèka la salamet, jhâ' tinggal noro' nèka budiyân. Tinggal noro' bhuju' rong-karong nèka. Tinggal noro' nèka. Mon la bâdâ sè ètoro' nèka, adâ' ta' salamet, hadirin. Adâ' ta' salamet mon la bâdâ sè ètoro' nèka. Ghulâ toman pangajiân è seddhi'na Kè Abdul Ghaffur nè è Palengnga'an. Ghulâ pangajiân kol 10, mobil ghulâ cekka'. Gara-gara pasaran. Ghulâ nelpon ka panitia, "Panitia, ta' langkong ghulâ konè'è bân sepeda. Mobil ghulâ nèka cekka' pasaran bânnya' orèng." Pas nyambit panitia, "Bu, mon konè'è bân sepeda ta' nyaman, Kèyaè. Èpako' sè èling-jhelling bi' orèng mon konè'è bân sepeda motor." Bâjâ dengan mobil ta' bisa maso' nèka. Bhunten èkonè'na bân mobil marèna, Kèyaè, ta' nyaman mon sepeda. Pala mobil bisa lèbât, ta' la mobil ghulâ, palèbât cang ghulâ, jhâ' mobil ta' bisa lèbât. Enten, Kèyaè, èkawal marèna. Pala èkawal adâ' ta' lèbât, coma ghi' mobil, napa cang ghulâ ko. Èngghi ngèrèng ca'na ghulâ. Alhamdulillah, èkonè'è bân mobil ghulâ sè laèn cekka' mobil ghulâ lèbât kadhibi'. Mè' ta' lèbât jhâ' rèngan ghulâ èkonè'è bân mobil ambulan. Jhâ' ghellem pettong kok. Èkonè'è bân ambulan ghulâ. Adâ' è pasar, bâri' lèbât. Mè' ta' èbâri' lèbât, jhâ' ca'na orèng mayyit. Sè bâdâ è dâlem almarhum rèya. Abu ghulâ ghâjâ' ngètèk ngala' tasbih apa sè lo' èbâca abi' ghulâ. Jhâ' karo duwâna Petra sè lo' èbâca. Bâca kabbhi. Allahumma odi, Allah, Allahumma odi, Allahumma odi. Aram kèr-pèkkèran tako' binè bâdâ sè aghântè. Ghulâ mèkkèr sanèka, ghulâ mèkkèr. Makè karo Kholil Yasin. Mon sè ngèbâ orèng paraddu. Kholil Yasin noro' paraddu kèya. Kholil Yasin bânnè kèyaè, Bu. Ghulâ nèka ana' orèng tanè, Ka'. Iyâ, kèng sampèyan ta' kèra parcajâ mon kabâdâ orèng tanè polana mowa ghulâ nga' orèng Arab, dhâddhi bâk semmo cambur. Ta' kèra parcajâ. Ta' kèra parcajâ mon ghulâ, Bu. Mon ghulâ kabâlâ ghântheng, ta' kèra parcajâ. Embiyan parcajâ, jhâ' ghulâ ta' parcajâ, èngghi. Sahrul Khan. Dhâddhi ghulâ mèkkèr, makè karo Kholil Yasin, makè ana' orèng tanè, makè lo' topa apa, hadirin. Mon èbâddhâi ambulan, no' jhâbârno', bi' orèng èsoro bât-lèbât, bânnè ajhelling Kholil, ajhelling ambulan, na'. Padâ ghulâ bân ajunan. Makè la orèng ghâlâdhâk anyar nè ghulâ bân ajunan. Mungkin bâdâ sala, bâdâ kalèro. Kèng mon sè èghibâ, kèng mon sè ngèbâ budiyân Bhuju' Agung, rong-karong, jhâ' kobâtèr kaulâ bân ajunan bhâkal salamet. Partanya'anna, bâ'na poto kaulâ bân ajunan èghibâ'â salamet bi' ghulâ bân sampèyan? Maka keputusan ada di tangan Anda. Demikian sekilas info. Kami bersama seluruh kru yang bertugas mohon undur diri dari hadapan Anda. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Kita lanjut setelah pesan-pesan berikut ini. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Ta' langkong mon ngonjhâng ghulâ polè jhâ' bâgi entar ghulâ panèka rèya. Congo cetthok bâgi. Sanaos sambi aghâjâ', mandhâr bisa èngen-kangen bân kabhârengnga kalabân hidayah, bisa èamallaghi. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.